Pamiarsa, agengnyané pangarga pedes ring pasaran kadadosang pekeng galahé mangkin, napi malih daya beli krama dahat tedun. Malnyané pangarga pedes tambis ring samian wewidangan Indonesia, kadadosang pialang majeng Bulog antuk nglaksanayang operasi pasar. Pimpinan Wilayah Kantor Wilayah Perum Bulog Bali Suhardi maosang pamargin operasi pasar pinaka silih tunggil usaha antuk negdegang malnyané pangarga pabuat pokok ring pasaran ketah kalaksanayang saking Bulog. Pamargin inucap anut saking pawarah pemerintah pusat tatkala kapanggih panincapan pangarga ring pasaran. Ngawit saking pangarga beras, gula pasir, minyak goreng, rumasuk taler daging miwah jejaton. Operasi pasar antuk pedes rawit sampun naenin kalaksanayang olih Bulog. Bulog ketahnyané numbas ring sentra pedes raris kaadol malih majeng krama. Ring kawentenan stok durung sida kamargiang majeng soroh produk segar, rumasuk bawang miwah kesuna. Santukan pamargin inucap muatang prabea miwah resiko sané ageng. Ngenénin indik pamargin operasi pasar antuk pedes rawit ring galahé mangkin, Suhardi maosang kantun nyantosang panugasan saking pusat. Nanging ngantos mangkin durung wénten printah antuk nglaksanayang operasi pasar majeng soroh pedes. Malnyané pangarga pedes ring tambis wewidangan ring Indonesia kadadosang pikobet antuk ngrauhang pedes saking dura Bali tur kaadol murah ring Pulo Bali. Lianan punika, ring sasih Sabeh sakadi mangkin, pedes gelis busuk taler kadadosang piambeng. Yéning kapaksayang antuk ngrauhang pedes saking dura Bali, kajejehang muatang galah sané sué miwah pedes sampun nénten seger. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.